esta mañana. ¿No saben? Porque me ayudó Órale. a subir un mueble que compré. No pasa nada. A ver, vean, Sarlan. Ah, qué bonita la. He hecho un brinco y que te da que lo cachas en el aire. ¿No? Se ve bonito. No lo me sigo. ¿Quién se echa? No, porque si echas un pum va a prender hasta arriba. Se ve extraño. ¡Ay, mamita, la llorona! Esta es la llorona de la gata. Shh, gatos. ¡Cállense! Ah, ese gato negro, no es él. ¿Puede la bola de nieve? Ah, con esta relleno. Esos gatos, sí. Se ve bonito porque está la lumbre y más bien de los gatos, sí, como la llorona. Son las almas en pena. La llorona. Órale, gato.